l'élégie nationale. À Béranger, de mes rêves brillants, douce et frêle espérance, ces chants que produisit un trop rare loisir, c'est au poète de la France, c'est à toi, Béranger, que j'ose les offrir. J'aurais pu, leur donnant un essor moins rapide, les rendre plus dignes de toi. Mais ma muse a pâli d'effroi devant un avenir perfide. Pourtant, dingue sourire à ses faibles essais. Par leur patriotisme, ils te plairont peut-être. Et puisse-t-il en moi te faire reconnaître, sinon un bon poète, au moins un bon français. Je le suis, car tes vers pleurent à mon enfance, car j'ai chéri tes chants nobles ou gracieux, car je sens se mouiller mes yeux quand ils nous parlent de la France. Épouvanté de ce revers, et animé par ses victoires, c'est à ses malheurs, à ses gloires, que je vois mes premiers vers. Plus de succès peut-être attendait ma jeunesse, si leur vol moins audacieux eût su flatter de sa bassesse d'autres autels et d'autres dieux. Mais à ton idole chérie, ma muse a consacré ses joues. Un sourire de la patrie vaut mieux que la faveur des cours. Qu'ils partent, je les abandonne, ces vers, poétiques enfants, soit qu'on leur garde une couronne, ou qu'on enchaîne leurs accents. Car déjà l'horizon menace, et le but désiré s'efface, parmi des nuages sanglants. Qui les amonceula? Quel effrayant murmure a répandu l'effroi dans nos murs attristés? Quel monstre osa flétrir de soi? Haleine impure, l'espoir de la patrie et de nos libertés. Ah, déjà ton courage a connu sa puissance, et sa fureur, plus d'une fois, a su livrer ton innocence au fer dont on parle les lois. Mais que dis-je? Ces fers, ils m'attendent peut-être, car le monstre Dieu nous a tous menacés. Le disciple comme le maître se verront réunis dans ces liens glacés. Il suffit, pour s'en rendre digne, d'aimer la patrie et ses droits, et sa lâche fureur étouffera la voix du faible passereau, comme celle du cygne. Pour mon noble pays, dont il voudrait ternir la liberté, les lois, l'histoire, j'avais conçu pourtant un plus doux avenir. Mon espoir quelquefois il répandit la gloire, et crut y découvrir ces tableaux de victoire, dont la morte splendeur n'est plus qu'un souvenir. Mais, plus tard, j'écartai ces images flatteuses, et, modeste dans mes vœux, que je plaçais plus bas, je rêvais seulement. Que ne rêve-t-on pas? Que la France était libre, et qu'elle était heureuse. Était-ce trop? Hélas, j'oubliais ces malheurs, qui voudraient, à son char la sentant enchaînée, triompher de sa chute et rire de ses pleurs. Puis, sous un joug honteux, avilie, haletante, veuve de ses honneurs pour jamais effacés, ensevelir toute expirante dans la poudre des temps passés. Étranger, à l'aspect de la France épuisée, alors tu gémirais sur ta lyre brisée, et, comme le pouvoir ne peut te pardonner, il ne resterait dans nos villes que des serfs pour te plaindre en regrets inutiles et des tyrans pour t'enchaîner. Cuvant ce temps cruel dont j'aperçois l'aurore, avant que notre voix ne t'implore qu'en vain, des chants aux poètes divins, la France t'en demande encore. Ce noir présage alors fuira loin de nos cœurs, bercés dans un songe de gloire, ainsi qu'au temps passé, nous nous croirons vainqueurs, et pour un avenir nous prendrons leur mémoire. Mais non, craignons plutôt d'endormir nos esprits sur les dangers qui nous menacent, que d'autres images se placent dans tes énergiques écrits. Que devant nous, surpris en sa marche perfide, le crime comparaisse, hypocrite et livide, qu'à l'aspect effrayant de ces sombres projets, dans tous les cœurs vraiment français, le patriotisme s'éveille, qu'on s'écrie « Il est temps, il est temps », et tout bas, que
que la voix du sergent murmure à notre oreille ces mots. Dieu, mes enfants,